Merhaba arkadaşlar, Onay'ın Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime deneyeceğiz. İlk denemem olacak. Hemen başlayalım. Malzemelerimiz, yapıştırıcılarımız herhangi bir marka olabilir. Ben bunu tercih ettim. Tabağımız, kaşığımız ve tuzumuz, biraz da sıvı yağ. Hemen başlayalım. Önce tabağımıza birazcık sıvı yağ dökelim. Slime'ımız şeffaf bir slime olacak. Böyle sıvı yağımızı unun yapışmaması için ekleyeceğiz. Unlarımızı ekleyelim biz. Ekleyemedim. Arkadaşlar ben unlarımızı ekleyip geliyorum. Arkadaşlar ben unumuzu döktüm. Şimdi arkadaşlar biraz su ekleyelim. Ben suyu söylemeyi unuttum. Birazcık su ekleyelim. Şöyle bu kadar yeter. Şimdi biraz karıştıralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle sıvı işte. Karıştıralım bayağı bir bunu. Katılaşma hissediyorum. Şimdi birazcık yağ ekleyelim suyumuzun üzerine. Arkadaşlar bir damlacık tuz ekleyelim. Biraz daha ekleyelim, alamadım. Karıştıralım bunu bayağı bir. Şöyle karıştıralım bayağı bunu bir. Yalnız şöyle alalım bir. Karıştıralım bunu bayağı bir. Arkadaşlar sanırım biraz daha su eklememiz gerekecek. Ben biraz su ekleyeyim buna. Şöyle. Şu tabağım yapıştı. Ekleyelim şöyle. Ekledik arkadaşlar. Hafif katılaşma başladı ama biraz daha tuz ekleyelim. Arkadaşlar sanırım bir katılaşma var buralarda. Biraz yağ ekleyelim. Elimize yapışmaması için. Arkadaşlar slime'ımız oldu. Slime'ımız suyun ve yağın içinden alamayı deneyeceğim. Şöyle. Arkadaşlar muhteşem bir slime oldu. Slime'ımız bayağı bir şeffaf oldu. Bakın arkadaşlar çok güzel. Sürme özelliği pek yok ama elde oynayabiliyorsunuz şöyle. Pek büyük bir slime olmadı ama şöyle göstereyim size. Şöyle. Fazla sürme özelliği yok dediğim gibi. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.